Malawi Camera. Chifukwa chani budget ya kunyumba kwa president ikhale 60 chakuti billion malawi kwacha budget yayo ngati yokadya chani zina mafuta 60 chakuti billion ndalama imeneyo yachuluka pakufunika kumene kupite 20 billion uku kunali kuyankhula kwa Asamiya Suleman imene ndi motion imene anayibweretsa ndithu mu parliament. Anyway, mpakana kunakhala kaichete ndithu anthu kufufuza kuti amene timu yankhe bwanji zinatenga kanthawi ndithu muonanso majaji video ndikupatsani kenako pamene amabwera ndi yankho lake kuti akulu nkhani imeneyotu yosintha sino amasintha ndi Ministry of Finance. Anyway, mungoona zimene zinachitika pamene mu parliament kuigunyuza guys. And Honorable members, our standing order 140, about 1 day's notice shall be given for any amendment to be moved in the committee under this rule. I was asking my table clerks, the amendment indeed came to the office of the speaker today. That's what I'm being guided here. I don't know. Leader? Honour members, for the sake of harmony, government, if you may wish, let's allow that we do the voting. Honourable member for Blantyre City Southeast. Thank you very much, Honorable Chairperson. Chairperson, I did follow the right way of doing it, and it was submitted yesterday. Honorable Chairperson, understanding order 1404, I beg to move that the provision for vote 050 state residents of 67,322,959,789 kwacha be revised as follows. That one, that vote 050 state residents be allocated 20 billion, and that vote 050 state residents be reduced by 47,322,959,789 kwacha, and that money be allocated to ADMAC for the purchase of 1,183,000 bags of maize to assist people, our people who are facing hunger. The people of Blantyre City Southeast believe that the vote for state residents has been allocated excessive amount of resources as compared to resources allocated to ADMAC for purchasing maize. I beg to move. Honorable members, as the motion read by Honourable Member for Blantyre City Southeast, those of the opinion say aye. Those of the opinion say no. The noes have it, and the amendment is defeated. I see members rising. Why are you rising? Why are you rising? Why are you rising? Division granted. Bells be rang. I understand the for 5 minutes. opposition can be obsessed. Thank you. You know, Bells be rang for 5 minutes. Thank you. Boma alikonza kwesa kuti kuchita chino china chake chimechiti cha kanzeluko. Komano the opposition guys can just get into that obsession
of just trying to oppose things for the sake of it. That I understand. I do. Kuma nkhani iyi yomanena zoti mpaka na tipanga allocate 67 billion kwacha towards State House. Guys, can we be serious at once? Can we be serious, please? 67 billion kwacha. Kuchokera panopo kwafikana mwezi wa chisankho ndi miezi yosapitilira 6. Are you telling me kuti mukoza kuisa ntchito 67 billion kwacha kuyambira panopo uzafikana September? Are you serious? You can't even tell me kuti hey, it's not only for this period kuyambira panopo uzafika September hiya izapitira kuti. Who doesn't know? Kuti tikamapita kusankho ku nthawi zina anthu amangofuna zingopakula basi kutenga ndalama kupanga allocate zambiri ndi kuzipakula nkuzimaliza kuti the time will be going kumaka vote zakhala kuti kulibeko ndalama zonse anthu amasadandalo zezo dai sina pesa kena kali konseko this and that blah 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 blah. We know drama hii ndi ambiri. 67 billion ndi ambiri. Unfortunately our greedy MPs, my MPs ato adyela avomerezana nazo kuti ndalama zimenezi zikhale mmene zilimo motsutsana ndi propose imene amapanga MP uja Suleman. Anthu akana ndithu ayivomereza ndithu mpakana ndalama imene yapita azikayigawana. Let's be patriotic, guys. Let's be considerate. Tenganiko nikandrama kenako kazigwiseni ntchito za nzeru kamobisa kwadi maki ndikugulako chimanga ndikuapasa anthu amene they are suffering now. Do you still want to be using chimanga chimene mwachigulacho kumakagawira anthu munyosola kuti azona ngati ndiwo mukuwasamalira anthu mukuchita kampeni? Tagawane chimangacho anthu akuvutika. Hey, my guys. What is this chaka chino Satos? But this is very unfortunate, very unbecoming, very unwelcome in as far as I am concerned. Honour members, as we are waiting for the bells, I want us to bang our heads, I don't know, quoting Standing Order 142 on 108. As we're waiting for the bells, I will need the legal brains to think of this. An amendment to any vote of expenditure to increase the sum allotted thereto may be moved only by a minister responsible for finance. Every such amendment shall take the form of a motion that vote. So as I want from both sides of the house to look into this standing order. You Machingali Kwenu, you've been in the Legal Affairs Committee, and this side as well, the chairperson of Legal. I repeat, Standing Order 142, 140 subsection 2 says, an amendment to any vote of expenditure to increase the sum of allotted vote thereto may be moved only by a minister responsible for finance. I want, as a chair, that's why I say our standing orders need to be relooked. Ndinabweresa motion yonena kuti tasala ni miezi 5 kupita kuchisankho. Chifukwa chani boma likupereka 67.3 billion kwa Chakwera kuti aje pa miezi 5. Ine naona ngati kuti pamenepo ndi siti kuganiza, siti kwakonda Malawi, komanso ndinene kuti cohort inoyo ya Parliament imene tikumaliza sitinathandiza Malawi. Ineyo ndipepese ngati ineyo Suleman ndipepese kuti Parliament pena pake sitinakonda Malawi, sitinathandize. Izi zikuchitika chifukwa nthawi zina tikusogoza jera. Ifeyo makamaka ma MPs za opposition ntchito yathu inali kuonetsetsa kuti boma likugwira bwino ntchito. Sitingavomereze kupereka 67.3 billion
kuchoka pano kufika September kuti munthu mmodzi ndi ana ake ndi zidzukulu zake zidye. Malawi, Camera.